Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, di bagasan Minggu Misericordias Domini on, jamita di hita, i ma na tarsurat di Psalmen 105, ayat 1 ro di ayat 6. Songon on ma hatana disi, laos tapaihutihut ma. Puji hamu ma Jahowa, baritahon hamu ma goarna i. Pabotohon hamu ma di tongatonga ni angka bangso angka pambahenanna i. Endehon hamu ma Ibana. Palu hamu ma parhinaloan, umpuji Ibana. Marnonangi ma hamu taringot tu halongangan angka na binahenna i sudena. Tunggulhon hamu ma goarna na badia i. Marlas ni roha ma angka na mangalului Jahowa. Sisiri hamu ma Jahowa dohot hagogoonna i. Tongtong ma lului hamu bohina. Sai ingot hamu ma halongangan angka naung binahenna i, angka tanda halongangan naung binahenna i dohot uhum angka na ruar sian pamanganna. Hamu ale pinompar ni si Abraham, naposona i, hamu ale anak ni si Jakob, angka na pinillitna i. I do ianggo sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, di bagasan minggu on na gabe ojahan ni jamita on, i ma mandok mauliate tu Debata. Damang dainang, di sada tingki mardalani ma sada punguan ni huria tu destinasi wisata. Tung mansai las do rohanasida di inganan i. Boi nasida rap mengkel huhut mardalani, ndang dihilala nasida be lojana. Hape nunga tung mansai dao dalan didalani nasida. Sahat tu na mulak nasida sian i, dipangkilalahon punguan i dope las ni roha pangkorhon na mardalani i. Di siala ni las ni rohanasida, disangkapi nasida dope naeng tusi. Ndang tarlupahon nasida partingkian i. Sai olo do muse nasida martaringot. Jala disaritahon nasida ma na masa i, huhut las rohanasida. Damang dainang, songon i ma psalmen on na niendehon bangso Israel marningot denggan basa ni Debata, na tung mansai halongangan do na pinamasa ni Debata di bangso i, na dipalua sian ganup nasa hamaolon na niadopan ni bangso i. Dipalua bangso i sian gomgoman ni Misir. Diparuar jala mulak nasida sian habuangan Babel. Didongani jala dipargogoi do nasida mangadopi hamaolon i. Diramoti jala disarihon do bangso i di pardalanan. Diondihon do ngolunasida sian angka hajahaton. Diparbisuhi do nasida patupahon angka na denggan. Jala tung mansai godang situtu pambahenan ni Debata na so habilangan nasida. Ndang hasuhatan tutu denggan basa ni Debata di bagasan ngolu ni bangso i. Di siala ni i, tama do nasida mandok mauliate di saluhutna pambahenan ni Debata i. Songon dia do tanda ni roha mauliate di Debata? Marhite turpuk on didok ma, na parjolo, mamuji Debata, mangendehon Debata mardongan parhinaloan. Mamuji Debata gabe tanda roha mauliate. Di siala Debata do Tuhan na sun marmulia. Holan Debata do sipujion na parjolo di angka na tinompana. I do na gabe bona ni pamujion ni angka na porsea di Debata. Sada tanda ni haporseaon di Debata do na mamuji Debata. Ai ndang tardok sahalak na porsea di Debata, molo so mamuji Debata ibana. Ai ndang targoar porsea di Debata, molo gabe dirina, manang na asing do na pinujina. Jala angka na mamuji Debata, dipaingot psalmen on, asa lam tu manggogohon pujianna tu Debata, di na marningot di angka pambahenan ni Debata na gok halongangan i. Mamuji Debata, dohot mangendehon Debata mardongan parhinaloan. Dipangidohon asa sian saluhutna nasa gogo dohot sian saluhutna nasa boi na boi tarbahenta, i ma pangkeonta di na laho mamuji Debata mardongan parhinaloan, mardongan las ni roha, mardongan saluhutna ganup nasa roha na marolopolop, na manjangkon ganup nasa pambahenan ni Debata i. Na paduahon, damang dainang, mamaritahon goar ni Debata, pabotohon pambahenan ni Debata. Jala marnonangi taringot tu pambahenan ni Debata i. Roha mauliate, i ma roha na di bagasan las ni roha. Molo di bagasan las ni roha sahalak jolma, tarida ma tutu sian ngoluna. Songon i sian hatana na gabe barita sian dia jala ala ni aha do ibana marlas ni roha. Songon i ma na pinasahat ni psalmen on, asa mambaritahon goar ni Debata na gabe bona ni saluhutna las ni roha ni bangso i. Jala dipangke ma ganup nasa pambaritaan i marhite na pabotohon tu ganup nasa angka jolma, ganup nasa bangso, asa renta saluhutna dohot nasida di na laho mamuji pasangaphon Debata, patupahon las ni roha ni Debata. Jala las ni roha ni Debata do molo saluhutna jolma ro marsomba tu Ibana. Laos di ganup nasa angka parngoluonta pe, asa tapatupa ganup nasa pabaritahon ganup nasa goar ni Debata i, disi ma dalanta pasahathon roha mauliate tu Debata marhite na marbarita di goarna i. Damang dainang, somalna do angka naung manjangkon na denggan, pabotohon na denggan naung jinalona. Jala sada cara mandok mauliate tu Debata, i ma na pabotohon angka pambahenanna i tu angka na asing. Ai ulaon na mamaritahon pambahenan ni Debata gabe sada tanda na mangulahon lomo ni roha ni Debata do. Ai disangkapi Debata do asa luhutna jolma taruli di angka pambahenan ni Debata i muse. Molo ro ganup nasa angka naung manangihon barita ni goar ni Debata i, di angka naung manjangkon naung dipabotohon goar ni Debata i, asa dohot nasida marsomba tu Debata. Dipaingot jala dipangidohon ma, asa tung ndada holan na marbarita songon na marbarita marhite jamita, di na laho marbaritahon goar ni Debata i. Alai dohot ma marnonangi taringot tu pambahenan ni Debata i. Marnonangi dison berarti na gabe sada sarito di ganup nasa angka na porsea i. I ma sarito di ganup nasa pambahenan ni Debata, na gabe panindangion, asa taruli ganup nasa na umbegesa, jala dohot muse ibana marsomba pahothon dirina tu adopan ni Debata. Na patoluhon, damang dainang, manunggulhon goar ni Debata na badia. Molo saluhut angka na denggan naung tajangkon di bagasan ngolunta marharoroan sian Debata, tutu mandok mauliate ma hita tu Ibana, marhite na manunggulhon goar ni Debata na badia. Ndang gabe manunggulhon goar ni hajolmaonta. Ia ndang adong ala hajolmaonta gabe tarjangkon hita angka na denggan i. Alai di siala ni Debata do, jala sian Debata do saluhutna manjadi angka na denggan dohot angka na mauliutus. Di siala ni i, tama do hita manunggulhon goar ni Debata na badia i. Na paopathon, manisiri Jahowa dohot hagogoonna, mangalului bohi ni Jahowa. Di Jahowa do hagogoon na sun. Tama ma angka na marroha mauliate manisiri hagogoon ni Jahowa, jala mangalului bohina, asa manongtong tarpasupasu di bagasan hagogoonna i. Ai disangkapi Debata do manongtong pasupasuna i sahat tu hita saluhutna. Di siala ni i, unang ma di bagasan parsatongkinan roha mauliate manang roha pamujionta tu adopan ni Debata, alai manongtong talului ma bohina i, laos disi tapuji Ibana. Tasisiri ma Jahowa dohot hagogoonna i, taruli ma hita di pasupasu dohot hagogoonna. Na palimahon damang dainang, marningot halongangan na binahenna dohot uhum na binahenna. Halongangan na pinatupa ni Debata, i ma halongangan na so tarpatupa ni jolma. Tung mansai godang situtu do halongangan na pinatupa ni Debata di bagasan ngolunta. Jala saluhut halongangan na pinatupa ni Debata i, dalan ni Debata do pasahathon na denggan situtu, ala ni asi ni rohana. Molo marningot do hita di saluhut halongangan i, ndang haambatan rohanta mandok mauliate tu Debata. Halongangan do na pinaruarna bangso i sian habuangan. Halongangan do panobusion ni jolma sian dosa na pinatupa ni Debata i. Jala tung mansai godang situtu halongangan naung pinatupa ni Debata, jala na laho sipatupaonna muse di bagasan ngolunta on. Jala di ganup nasa angka na ruar sian pamangan ni Debata, i ma na gabe uhum, i ma na gabe hatontuon di ganup nasa parngoluonta. Ndada gabe lomo ni rohanta be na pasauthon ganup nasa sangkapta. Alai lomo ni roha ni Debata ma na tapasaut, ala hombar do i tu ganup nasa angka na denggan marhitehite ganup nasa uhum hata ni Debata naung pinasahatna tu hita. Damang dainang, adong do roha mauliate di bagasan rohanta? Boasa tadok mauliate di Tuhan i? Torop do jolma na so adong roha mauliate di bagasan rohana. Di siala hamaolon, hasusaan dohot angka na asingna. Ndang diboto jolma mandok mauliate di Tuhan. Baliksa, gabe ungutungut dohot paraloon do na adong. Masa pe sisongon i, dibonsiri ma i na parjolo ala ni roha ni jolma i songon kancang na lupa di kulitna. Ndang diingot sian dia do ngoluna. Ise na mangondihon ngoluna? Ise na mangaramoti ngoluna? Ise na mamasumasu ibana? Lupa ibana, ai denggan basa ni Jahowa do hangoluon on, dohot pangkirimon na mangolu di salelenglelengna di ibana do. I do umbahen Psalmen on paingothon bangso Israel, asa ingot di saluhut na pambahenan ni Jahowa. Gok halongangan do na pinatupa, naung pinatupa ni Debata di bagasan ngolu ni hajolmaon. Ragam, jala godang situtu. Ndang habilangan sasintongna pambahenan ni Debata, na gabe pahusorhon rohanta mandok mauliate di Debata. Na paduahon, di siala na mangasahon dohot na naeng patujolohon hadirion ni hajolmaon. Didok roha ni jolma sisongon i, di siala haboion dohot gogo ni pambahenanna ibana mangolu. Boi do di siala hamaloonna, manang di siala hagogoonna patupa sada sipatupaon, gabe didok rohana saluhutna i di siala ibana. Jolma na songon i, ndang mamuji jala na mandok mauliate tu Debata. Laos ndang tardok ibana mandok mauliate tu Debata. Ala hadirionna do na dipatujolo ibana. Siigil pamujion tu diri do dianggo sisongon i. Jala tubu ma di ganup nasa angka ginjang ni roha, di angka na marroha mangasahon dohot na patujolohon hadirionna. Damang dainang, na laho mangujungi jamita on, adong sada sarito na marimpola. Di sada inganan, adong ma sahalak na mora jong, hundul di jolo ni jabuna. Hundul manatapnatap tu dalan na di jolo ni jabuna i. Dipanotnoti ibana sian i, adong ma sahalak na pogos manigati inganan pambuangan ni sampah. Marnida i, didok na mora i ma di bagasan rohana: Mauliate ma, gabe sahalak na mora ahu, ndang pola manigati inganan ni sampah be ahu. Di inganan na asing, mardalan ma na pogos i. Jala diida ibana ma sahalak pangidoido. Didok rohana: Mauliate ma, gabe sahalak na pogos ahu, boi manigati inganan ni sampah. Alai ndang gabe pangidoido ahu. Di inganan na asing muse, ro ma pangidoido i. Jala diida ibana ma, adong ambulan na mamboan sahalak na marsahit. Didok ibana ma di bagasan rohana: Mauliate ma gabe pangidoido ahu. Alai sehat dope pamatangku, ndang marsahit songon na di ambulan i. Sahat ma sahalak na marsahit na di ambulan i tu rumah sakit. Tangis do ibana binahen ni hansit ni ganup nasa parsahitonna i. Alai di rumah sakit i, diida ibana ma angka tenaga medis na mamboan na mate tu ruang mayat. Didok ibana ma di rohana: Mauliate ma Tuhan, dilehon Ho dope di ahu hosa hangoluan. Damang dainang, sian sarita i, holan na mate do na so talup be mandok mauliate. Alai saluhut angka na mangolu tarbahensa dope mandok mauliate. Songon dia pe parngoluonta, mandok mauliate ma saluhutna saleleng mangolu dope hita. Ai holan tingki mangolu do hita talup mandok mauliate tu Tuhan i. Ai Ibana do bona ni hangoluan di hita. Molo dung mate, ndang adong be tingki mandok mauliate. Jadi manang songon dia pe ganup nasa ragam ni parngoluonta, ragam ni parsorion na taadopi nuaeng di bagasan parngoluonta on, ndang adong sidalianta mandok na so tardokta be mauliate di Tuhan i. Ai saleleng marhosa hita, luhutna ma hita marningot di ganup nasa pambahenan ni Tuhan i. Ai Ibana na mangalehon hangoluan, Ibana mangalehon pangkirimon na mangolu ro di saleleng-lelengna. Tu hita do dipasahat hata on, asa gabe ende puji-pujian di angka saluhutna pinompar ni si Abraham, naposona i na porsea di Ibana. Jala tu saluhut anak ni si Jakob, na pinillitna i gabe bangsona. Ai targoar do saluhut na porsea i pinompar ni si Abraham, jala anak ni si Jakob, i ma bangso na tarpillit, na gabe panean di pasu-pasu ni Debata. Antong damang dainang, taingot ma pambahenan dohot denggan basa ni Tuhan i, ganup nasa halongangan na binahenna i. Puji ma Ibana di bagasan roha mauliate. Jala sai endehononta ma angka asi ni roha ni Jahowa. Selamat Minggu Misericordias Domini ma di hita saluhutna damang dainang. Tuhan Debata na mamasu-masu hita, jala na manguluhon hita patupahon pamujion marningot ganup nasa denggan basana. Amen.